يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار معاشر المسلمين والمسلمات رحماني ورحمكم الله Pembahasan ini penting sekali Karena beriman kepada hari akhir itu membawa pengaruh Membawa pengaruh kepada Kepribadian seorang Muslim Orang kalau yakin Bahawa ada kehidupan setelah kematian Dan ada balasan pada setiap perbuatan Maka insya Allah dia terlahir menjadi orang-orang yang baik bagaimana hal ikhwal kondisi setelah kematian kita mulai dengan bercerita tentang hal ikhwal hari kiamat dulu ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala beriman dengan adanya kiamat itu mencakup lima rukun yang disebut dengan arkan Yaumil Qiyamah. Yang pertama, beriman dengan adanya kematian. Bahawa setiap manusia itu pasti mati. Yang kaya mati, yang miskin mati. Pejabat mati, rakyat pun mati. Kita lihat raja-raja yang dulu congkak-congkak pun mati. Maka kematian itu sebuah kepastian dan kematian itu kiamat yang pasti terjadi. Rasul yang mengatakan idza mata ahadukum qamat qiyamatuhu. Kalau meninggal salah seorang di antara kalian berarti tegak kiamat kepadanya. Ini yang pertama. Yang kedua Alam barzah Bahawa Setiap manusia akan mengalami Alam barzah Alam barzah itu alam kubur Dan di alam kuburan itu Ada empat peristiwa Pertama himpitan kuburan Yang kedua Fitnah kuburan yang ketiga azab kubur ataupun yang keempat nikmat kubur itu empat peristiwa yang akan berlaku dalam kuburan kemudian yang ketiga al-hasyr atau al-ba'su wal-hasyr kebangkitan kemudian manusia akan berkumpul di padang mahsyar Semua manusia sejak zaman Adam sampai yang terakhir mati akan dibangkitkan kemudian dikumpulkan di padang mahsyar. Kemudian yang keempat adanya hisab. Semua manusia pasti dihisab. Kecuali ada orang-orang yang memang dikecualikan lolos dari hisab siapa mereka nanti dijelaskan. Dan yang terakhir yang kelima adanya jaza balasan imma ilal jannah menuju sorga wa imma ilan nar menuju neraka inilah pembahasan kita lima poin yang kita sebut dengan perjalanan padang mahsyar taib ma'asyur al-muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim ketika Allah subhanahu wa ta'ala bercerita tentang kiamat kiamat itu sesuatu yang mengerikan sehingga Allah subhanahu wa ta'ala banyak memberikan nama kepada hari kiamat itu terkadang Allah subhanahu wa ta'ala menyebut nama hari kiamat itu dengan Al-Qari'ah Al-Qari'ah itu artinya suara yang bisa menghancurkan gendang telinga Terkadang Allah Subhanahu wa taala menyebutnya dengan al-yaumul akhir. Karena memang mengakhiri seluruh kehidupan dunia. Terkadang Allah Subhanahu wa taala menyebutnya dengan yaumul ba'tsih. Hari kebangkitan. Karena pada sangkakala yang kedua manusia dibangkitkan. Terkadang Allah Subhanahu wa taala menyebutnya Yaumul Khuruj. Karena manusia akan keluar dari kubur-kubur mereka. Terkadang Allah Subhanahu wa taala menyebutnya Yaumuddin, hari pembalasan, Maliki Yaumiddin. Karena memang setelah kematian ada balasan. Terkadang Allah Subhanahu wa taala menyebutnya As-Sakhah. Sakhah itu artinya teriakan yang sangat keras sekali yang bisa memecahkan gendang-gendang telinga dan menakutkan jiwa terkadang Allah menyebutnya dengan kalimat as-samtul at kubra at-samtul kubra terkadang menyebutnya dengan al-ghasyiah makanya ada surat namanya al-ghasyiah terkadang disebut yaumul hisab al-waqiah Kemudian yaumul Wa'id, yaumul Jam'i, Al Hakkah, Yawmutalak, Yawmutana dan banyak lagi istilah-istilah nama-nama yang semakna yang menunjukkan bahawa nama-nama itu menunjukkan adanya kiamat. Dan orang Arab ketika memberi satu peristiwa dengan banyak nama menunjukkan peristiwa itu mahadasyat. baik kapan terjadi kiamat? Terjadinya kiamat itu kalau seluruh tanda-tanda kiamat Allah munculkan. Di sana ada tanda-tanda kiamat kecil, ada tanda-tanda kiamat besar. Kalau tanda-tanda kiamat kecil itu kadang muncul, kadang tenggelam. Tetapi kiamat besar kalau sekali muncul tidak mungkin dihentikan. Akan terus seperti itu, ganti ini, hilang ini, ganti itu, hilang itu, ganti yang lain. Pamannya turunnya khurujud dajjal, munculnya dajjal. Dajjal belum mati Isa sudah turun. Kemudian Isa membunuh dajjal. Isa belum meninggal keluar Ya'juj dan Ma'juj. Kemudian Ya'juj dan Ma'juj diminasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika Isa bin Maryam meninggal dunia, muncul dukhan. Asap tebal di langit. Setelah dukhan matahari terbit dari arah barat. Tiga hari matahari terbit dari arah barat, tiba-tiba kemudian muncul lagi dabatun minal ar. Binatang bumi yang melata yang bisa bicara. Kemudian setelah itu muncul gempa dari arah timur, dari arah barat, dari jazirah Arab sampai kepada api yang keluar dari Adan mengiring manusia menuju Syam. Disitulah kiamat dibangkitkan Dan kiamat dibangkitkan itu dimulai dengan suara Israfil meniup trompetnya, sangka kalahnya Ada yang mengatakan bahawa Israfil meniup sangka kalah itu tiga kali Tiupan kejutan yang pertama Tiupan kematian yang kedua Dan tiupan kebangkitan yang ketiga tapi pendapat yang kuat wallahu alam bahwa tiupan itu cuma dua kali. Tiupan pertama tiupan kejutan dan kematian, tiupan kedua tiupan kebangkitan. Lah ketika Israfil meniupkan trompet itu, maka yang pertama kali meninggal adalah orang yang sedang memperbaiki tempat minum unta. Tiba-tiba pingsan kemudian mati. Kemudian disusul orang-orang yang -jalan di jalan-jalan, pasar -pasar, di pasar-pasar, rumah di rumah-rumah. Kemudian disusul dengan bangsa jin bahkan para malaikat semua akan diwafatkan Allah Subhanahu wa taala pada tiupan yang pertama. Lah, setelah tiupan yang pertama ada namanya tiupan yang kedua, nafkhatus Berapa jaraknya antara tiupan pertama ke yang kedua? Hadis Abu Hurairah radhiyallahu an mengatakan bahwa jarak tiupan pertama ke kedua itu 40 tanpa menyebutkan 40 harikah, 40 bulan kah, 40 tahun kah, wallahu alam. Tapi dari tiupan pertama ke tiupan kedua itulah terjadi kehancuran alam semesta. Di mana Allah Subhanahu wa taala menggemparkan bumi idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila bumi Allah gempakan di tengah-tengah dua-dua tiupan itu Allah Subhanahu wa taala meluapkan air lautan ke daratan. Wa idzal biharu sujirat. Ketika kemudian lautan itu dinyalakan kemudian ditumpahkan ke daratan seperti sunah. Kemudian di antara dua tiupan itu Allah Subhanahu wa taala gulung langit. Allah jatuh-jatuhkan bintang-bintang wa idzan nujumun tasharat Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala Hancur-hancurkan gunung, bukit, lembah Sehingga alam semesta betul-betul hancur sehancur-hancurnya Ketika itu tidak ada manusia, tidak ada jin, tidak ada malaikat Di sini Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Limanil mulkul yaum Limanil mulkul yaum Kalian tahu kekuasaan ini milik siapa? Tidak ada yang jawab Karena tidak ada makhluk yang berakal yang hidup. Maka Allah jawab sendiri lillahil wahidil qahar. Kekuasaan itu milik yang satu yang maha perkasa Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan ikhwatu fiddin manusia yang sekarang hidup di permukaan bumi anggaplah 7-8 miliar satu dunia itu. Tetapi makhluk yang sudah dikubur, manusia yang sudah dikubur sejak Adam sampai hari ini jumlahnya bukan miliaran lagi, bisa triliunan. Artinya orang yang dikubur itu jauh lebih banyak jumlahnya dibandingkan orang yang hidup hari ini. Saat tiupan yang pertama yang akan merasakan hanyalah orang-orang kafir. Orang yang beriman tidak akan merasakan tiupan yang pertama. Karena sebelum Allah subhanahu wa ta'ala Merintahkan Israfil untuk meniup Moncong itu Moncong sangkakala itu Maka orang-orang yang beriman Walaupun punya iman hanya sebiji Zarah diwafatkan dengan dikirim Angin yang sangat dingin Menyentuh ketiak-ketiak orang-orang ini Kemudian Allah wafatkan Sehingga tidak ada yang hidup Kecuali orang yang paling buruk Dari orang-orang kafir Disitulah Rasul mengatakan La takumu sa'ah illa ala syiraril khalq. Tidak mungkin tegak hari kiamat kecuali ditimpakan kepada manusia yang paling buruk dari orang-orang kafir. Artinya tiupan pertama tidak mungkin dirasakan orang yang beriman karena orang yang beriman sudah meninggal semua. Tetapi tiupan yang kedua ah baru akan dirasakan semua orang. Mau mukminnya, mau kafirnya, mau munafiknya semua akan merasakan. Mau mulai orang hidup di zaman Nabi Adam sampai yang terakhir mati semua akan merasakan tiupan yang kedua. Karena tiupan yang kedua itu disebut tiupan kebangkitan. Karena manusia akan dibangkitkan akan keluar dari kubur-kubur mereka. Ustaz, bagaimana orang yang dikubur itu kan sudah dagingnya pun tidak ada, terkadang tulang-belulangnya sudah hancur apalagi sudah berabad-abad yang silam, bagaimana Allah Subhanahu wa taala membangkitkan mereka? Dari mana Allah bangkitkan mereka? Allah bangkitkan mereka dari tulang ekor. Setiap manusia itu punya tulang ekor. Tulang ekor tidak akan dihancurkan. Dari situ Allah bangkitkan manusia, dari tulang ekornya itu. Dan Allah lebih mudah membangkitkan kedua kalinya dibandingkan pertama kali menciptakan. Dan ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an wa al-qad ma fiha wa ta Dan kami Keluarkan beban-beban isi perut bumi dilempar ke permukaan maksudnya jasad-jasad manusia yang sudah mati ratusan tahun bahkan ribuan tahun itu semua dilempar ke permukaan wa akhrajatil ardu azqalah dan kami keluarkan beban-beban berat bumi dilempar ke permukaan maksudnya manusia yang sudah meninggal lah setelah kemudian manusia dibangkitkan dari kubur-kubur mereka Disitulah Allah lesatkan ruh dari setiap tempat kejasadnya masing-masing. Kalau ruhnya orang yang beriman diletakkan di iliyin. Kalau ruhnya orang kafir diletakkan di sijin. Karena di antara makhluk yang tidak hancur saat kiamat itu salah satunya ruh tidak hancur. Yang tidak hancur saat kiamat itu satu arash tidak akan hancur. Kemudian lauhil mahfud tidak akan hancur. Kemudian kursi tidak akan hancur. Kemudian ruh tidak akan hancur. Kemudian tulang ekor manusia tidak akan hancur. Ini perkara-perkara yang tidak akan hancur saat kiamat. Hmm. Lah di mana ruh saat terjadi kiamat? Ruh saat terjadi kiamat kalau dia ruhnya orang yang beriman diletakkan di tempat yang paling tinggi di sorga yang disebut dengan Illyun. Adapun ruhnya orang kafir saat kiamat diletakkan di sijin di Dasar bumi yang paling dalam, tempat yang paling buruk di situlah ruhnya orang-orang kafir. Jadi ketika manusia itu dikeluarkan dari kuburan-kuburan mereka setelah trompet yang kedua, maka Allah Firmankan wa idan nufusu zuwizat apabila nufus jiwa-jiwa itu disatukan kembali dengan jasadnya, maka ruh melesat ke mana-mana dan tidak tertukar. Tidak mungkin ruhnya si Anu tertukar dengan ruhnya si Anu. Tidak. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla ketika itulah ikhwan. Manusia dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla. Manusia dibangkitkan itu ikhwan. Itu terbagi menjadi dua kelompok. Dan itu disebutkan dalam surah Yasin. Kelompok yang pertama Kelompok orang-orang kafir munafik maka mereka akan mengatakan ya wailana man ba'atsana mim marqadina dohai celaka kami siapa yang membangunkan kami dari tidur-tidur kami ini Kelompok yang kedua yang merasa senang ketika dibangkitkan mereka mengatakan hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun inilah janji Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita dan benarlah ucapan para rasul itu maka di sini manusia akan menjadi dua kelompok adapun orang-orang yang beriman maka mereka difirmankan Allah subhanahu wa ta'ala waladzina amanu wattaba'athum durriyatuhum biimanin alhaqna nabihim durriyatuhum dan orang-orang yang beriman kemudian diikuti keimanannya dengan keluarganya maka mereka akan dikumpulkan di situ mereka tenang tetapi ada orang-orang yang mereka tidak beriman apa yang terjadi yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likullimri'in yauma idzin sya'nun yughni ada orang yang lari dari saudaranya, dari kawannya, lari anak dari orang tuanya, lari seseorang dari pasangan dan juga anak-anaknya. Lari ke sana kemari. Tidak ada tujuan. Karena ketika itu fala ansaba bainahum, tidak ada lagi nasab di antara mereka. Jadi orang itu sibuk sendiri-sendiri. Mereka lari ke barat, ke timur, ke utara, ke selatan, bingung mereka mau ke mana. Karena ketika itu Allah subhanahu wa ta'ala Menjadikan bumi yang antum pijak hari ini Yang isinya banyak gedungnya Banyak rumahnya Banyak hutannya Banyak bukitnya Banyak lembahnya Banyak gunungnya Allah subhanahu wa ta'ala Nanti akan merubah bumi yang kita pijak Dengan bumi yang baru Yawma tubad Yawma tubad dalul ardu Ghairal ardi Pada hari di mana bumi akan diganti Dengan bumi yang baru Maksudnya bumi yang baru itu sekarang bentuk bumi itu membulat. Seperti telur bulat. Maka bumi yang bulat ini akan Allah hancurkan. Kemudian akan Allah buat rata. Buat rata. Ya. Sehingga tidak ada yang meninggi, tidak ada yang merendah, tidak ada gunung, tidak ada bukit, tidak ada lembah, semua rata dan warnanya putih seperti tepung. Karena tidak ada orang bermaksiat di situ. Itulah ini disebut dengan padang mahsyar di situlah manusia dibangkitkan. Dan ketika di dunia manusia itu ada hubungan dengan du, dengan bumi. Antum saya ini ada hubungan dengan bumi yang disebut dengan gravitasi bumi. Makanya orang kalau keluar angkasa bisa terbang. Kenapa? Karena sudah tidak ada gravitasi lagi. Tapi di akhirat sudah tidak ada lagi gravitasi. Karena hubungan manusia dengan bumi selesai. Bumi sudah dihancurkan dan diganti dengan bumi yang baru sehingga kondisi manusia Allah kondisikan seperti dua binatang pertama laron antum tahu laron yang kedua al jarad jarad itu artinya belalang laron itu berbeda dengan belalang kalau ada listrik nyala seperti ini kemudian musim hujan biasanya orang yang tinggal di pesawahan nanti datang laron terbang itu kemana menuju cahaya lihat cara terbang laron itu laron kalau terbang nggak ada aturannya dia tabrak kawannya dia senggol kawannya akhirnya putus sayapnya besoknya udah berserak-serak di bawah kenapa? karena tidak ada aturan laron terbang itu beda dengan belalang kalau belalang ini bersama koloninya bersama kawanannya kalau terbang itu dia berbaris tepat ke satu titik Rapih dia ketika terbang itu rame-rame Kalau laron amburadul terbangnya Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala contohkan dengan dua binatang Dan dua-duanya bisa terbang Karena di akhirat bukan seperti di bumi Antum berjalan di bumi Di akhirat itu terbang ke sana kemari Ya yeah. Terbang sana, terbang sini, enggak jelas. Lah ketika Allah mengistilahkan dengan laron itu Allah sebutkan dalam surah Al-Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabsu'd. Pada hari itu manusia seperti laron yang berhamburan. Karena ketika awal dibangkitkan orang-orang kafir ini bingung karena tidak ada maklam, bumi tidak ada alamat lagi. Kalau sekarang antum ke jalan itu masih adalah petunjuk jalan Nagoya, Jodo, mana Temiang gitu. Ya kan? nampak tu tanda-tandanya ya kan jelas itu ada alamatnya RT nya RW nya lurahnya camatannya gitu semua ditulis tetapi di akhirat itu di padang masyar tidak ada maklam tidak ada alamat tidak ada penuju jalan karena sudah tidak ada gedung tidak ada rumah tidak ada gunung tidak ada hutan semua rata tanah rata oh kemana sudah tidak tahu lagi di mana kapling dia tu Jabaluhud pun tak tahu di mana lagi. Ya, karena sudah rata semuanya. Ya. Tidak ada maklam, tidak ada alamat. Hmm. Makanya mereka bingung. Mau harus pergi ke mana? Akhirnya, akhirnya mereka yang dari timur ke selatan, yang dari selatan ke utara, yang dari utara ke barat. Pokoknya seperti orang linglung lah. Itulah yang kemudian Allah sebut kalihnilmanfush seperti laron yang berterbangan berhamburan, tak jelas harus ke mana. Bingung dan mereka dibangkitkan khufatan uratan ghurlan buhman pertama tidak beralas kaki kembali tidak dikhitan telanjang bulat dan tidak ada bawa harta di badan betul-betul miskin semuanya nahnu fuqara ilallah kita ini miskin di hadapan Allah azza wajalla baru setelah kemudian manusia ke sana kemari enggak jelas itu ya? baru ada panggilan disebutkan dalam surah Thaha Ketika ada panggilan, barulah kemudian manusia dari mana-mana akan tertuju kepada satu panggilan itu. Ah di situlah Allah Subhanahu wa taala kemudian ibaratkan dengan kal jaradil muntashir. Maka mereka seperti belalang, karena belalang aturannya jelas terbangnya menuju satu titik. Ya. Maka akhirnya kemudian manusia berkumpul di satu tempatlah, di situlah disebut padang mahsyar manusia akan berdiri di situ. Berapa tahun? Khamsina alfasana. Lima puluh ribu tahun. Yawma yakumun nasu li rabbil alamin. Manusia akan berdiri menghadap Rabb alamin. Apakah lima puluh ribu tahun itu berlaku kepada seluruh manusia? Tidak. Ini hanya berlaku kepada orang-orang kafir saja. Karena orang-orang yang beriman ada yang keluar dari kubur dibangkitkan direct masuk surga. Tidak ada hisap, tidak ada adab. Seperti Rasulullah SAW menggambarkan 70 ribu orang yang masuk surga tanpa hisap dan adab. Mereka orang yang tidak minta rukyah, tidak minta dikai besi panas yang di sulut gitu ya. Kemudian mereka tidak tatoyur dan mereka senantiasa bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Ah, ini langsung direct masuk surga. Tidak ada hisap, tidak ada adab. Ataupun para syuhada يدخلون الجنه بغیر حساب masuk ke dalam surga tanpa hisab. Ada orang-orang itu yang direct masuk surga, enggak ada hisab, enggak ada-ada. Sehingga mereka tidak harus kemudian tinggal di padang mahsyar bertahun-tahun lamanya. Tapi ada juga yang dihisab dengan hisab yang sulit ya agak lama, ada juga hisab yang mudah ya agak cepat. Pokoknya tergantung amalannya di bumi. Karena Kehidupan akhirat itu yang menentukan kebahagiaan ketika sekarang ini kita hidup di bumi. Faman ya'mal mizqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mizqala dzarratin syarran yara. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Lah ketika manusia berkumpul di padang mahsyar, apa yang terjadi? Allah Subhanahu wa taala akan datang menemui mereka. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa maka RobMu akan datang sementara malaikat berbaris-baris bersop-sop itu lah ketika itu Allah subhanahu wa ta'ala memanggil makhluk yang disebut dengan jahannam waji'a bi jahannam yawma izin yatadhakkarul insan anna lahu dhikra didatangkan neraka jahannam jahannam ini memiliki 70 ribu tali kekang. Dan setiap satu tali kekang dipegang oleh tujuh puluh ribu malaikat. Anda bisa bayangkan. Jahannam ini ditarik memiliki tujuh puluh ribu tali untuk nariknya itu. Sementara setiap tali itu ditarik oleh tujuh puluh ribu malaikat. Besar sekali Jahannam itu. Ya. Kemudian ditampakkan di hadapan manusia. Ketika kemudian ditampakkan di hadapan manusia, disinilah manusia terbagi menjadi tiga kelompok. Kelompok yang pertama disebut kelompok Al-Mukarrabun. Kelompok Mukarrabun. Orang-orang yang dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka mereka langsung diangkat oleh Allah azza wa jal. Dijauhkan dari jahannam. Kemudian diletakkan di bawah arus Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kelompok yang kedua yang disebut ashabul yamin diangkat juga dijauhkan dari jahanam sehingga jahanam berawal di bawahnya. Tetapi ada kelompok yang disebut dengan zalimul nafsi, mereka akan tetap berada di situ dikitari dan dikelilingi oleh neraka jahanam naudzubillah. Mereka itulah yang akan merasakan hisab Allah Subhanahu wa taala. Lah ketika jahanam itu sudah dibentang di hadapan manusia Disitulah Allah akan letakkan satu jembatan menuju sorga yang disebut dengan as sirat Makanya ulama akidah ketika memberikan makna sirat itu sirat itu jisrun mamdudun fauqo jahannam sebuah jembatan yang diletakkan di tengah-tengah jahannam. Jadi kalau orang jatuh dari titian itu langsung nyemplung ke jahannam 70 tahun baru sampai ke dasarnya. Ma'asyurah muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla Ketika itulah manusia Akan ditanya empat perkara Nabi SAW bersabda La tazulu qadama abdin Hatta yus'al an arba An umrihi fi ma'afna Wa an syababihi fi ablah Wa an ilmihi fi ma'am Wa an ilmihi Fi ma'amil Fi ma'amilafih wa an malihi min aina iktasabahu wa fi anfaqahu sebelum kaki anak adam bergeser untuk naik ke titian itu maka belum lagi diangkat kakinya ditanya empat perkara pertama umur ke mana kau habiskan kedua masa muda ke mana kau lampiaskan ketiga ilmu sudahkah kau amalkan keempat harta dari mana kau dapat ke mana kau belanjakan semua akan ditanya. Masyur Ma al-Muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Di sini ada proses hisap yang cukup melelahkan, cukup panjang. Di antaranya manusia akan diterbangkan catatan-catatan amalnya. Ada catatan umum setiap para nabi punya catatan dengan kaumnya. Dan ada catatan masing-masing semana. Kita ini punya catatan sampai ada namanya hadis bitokoh. Orang membawa di hadapan Allah 99 catatan Kata Allah bentangkan catatanmu Dibentangkan baru satu Rupanya kesalahannya catatannya sejauh mata memandang Antum tahu kalau Antum masuk ke sebuah minimarket Kemudian Antum belanja semua satu minimarket itu Kemudian keluar struknya Kertasnya itu Belanjanya satu, dua, tiga Sejauh mata memandang Ah itulah amal buruknya di ini detik ini, jam ini, hari ini saya berbuat ini. Ini detik ini, jam ini, tahun ini uh, semua sampai sejauh mata memandang semua kesalahannya. Sehingga Allah mengatakan, periksa. Adakah malaikat saya salah tulis? Dia mengatakan tidak ya Rabb, semua ini betul. Kenapa? Karena nanti di akhirat itu salah satu keunggulannya manusia akan dikembalikan hafalannya. Kalau di bumi ini Kadang-kadang apa yang antum perbuat satu bulan, satu tahun yang lalu sudah lupa kalau antum pernah gampar orang itu. Kalau antum pernah ngutang orang, ngambil barang orang, sudah lupa. Tapi di akhirat nanti semua diingatkan. Tidak akan ada yang tersisa dari sebuah maksiat kecuali ditampakkan. Ya. Begitulah hisap. Adapun orang-orang ketika ini catatan itu di, diterbangkan Kemudian Allah menyuruh untuk mengambilnya. Ada orang-orang yang mengambil dengan tangan kanan. Sehingga dengan bangganya dia mengatakan. Ha umukra'u kitabiyah. Oh, lihat catatan-catatan ku baca. Karena dia senang isinya pasti kebaikan. Ha kitabiyah. Tapi ada orang yang mengambil dengan tangan kirinya. Maunya dilempar saja. Karena tahu dia -isi isinya catatannya semua keburukan. Ada yang mengambil dengan tangan kiri sebelah punggung susah diambil. Karena orang itu terbagi tiga. Pertama, mukmin mengambil dengan tangan kanan, kafir dengan tangan kiri, munafik dengan tangan kiri di sebelah punggungnya. Begitulah manusia. Kemudian di sana juga nanti ada proses mizan, timbangan. Semua akan ditimbang. Dan timbangan itu menentukan kebaikan orang dan menentukan keburukan orang. Fa'amma fa man thakulat mawazinu fahuafi ishatir radiyah wa amaman khaffat mawazin fa ummuha hawiya wa ma adraka narun jadi semua akan ditimbang itu baik badannya baik catatannya baik amalannya semua akan ditimbang dan yang menentukan berat dan tidaknya timbangan itu bukan bukan berat badan kalau berat badan yang gemuk antum yang untung yang kurus yang rugi oh, alhamdulillah saya gemuk insyaallah timbangan saya berat ya di dunia di akhirat belum tentu Karena Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat Rasul orangnya kurus kering naik pohon kurma datang angin kemudian jubahnya tersingkap nampak betis yang kecil di mana daging dengan dengan tulangnya nyatu karena saking kecilnya akhirnya para sahabat mentertawakan kedua betis Abdullah bin Mas'ud sangat kecil kata Rasulullah lah, tadhaku eh jangan ketawakan kedua betis Abdullah bin Mas'ud itu karena kedua betis itu kalau ditimbang di satu neraca gunung Uhud di neraca satunya maka dua betis Abdullah bin Mas'ud jauh lebih berat dibandingkan gunung Uhud artinya bahwa yang menjadikan berat bukan badan tetapi amalan dan catatan ya lalu apa yang bisa memberatkan timbangan ikhwan banyak ya salah satunya apa salah satunya zikrullah Orang yang senantiasa berzikir itu ikhwan itu bisa memberatkan timbangan. Rasul mengatakan apa? Kalimatani khafifatani tsaqilatani fil mizani habibatani ala rahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimat kata Rasul. Ringan di lisan, berat dalam timbangan, dicintai Ar-Rahman Subhanallah wa bihamdihi subhanallah iladhim. Sampai ada satu cerita, ada seorang kakek di Saudi sana. Kakek sudah tua rentah. Namanya kakek kan tua. Kalau muda tidak disebut kakek lah. Jadi seorang kakek ini habis sholat. Kakek orang awam. Tapi rajin sholat. Ketika habis sholat, dia datang kepada seorang imam yang mengimami sholat dan mengatakan, Ya imam, ajarkan kepadaku satu hadis Nabi yang bisa ku amalkan dan ku dakwahkan. Imamnya terperanjat, kok tumben-tumben ada jamaah solat tanya soal agama. Akhirnya imam pun menjawab dengan hafalannya. Dia teringat dengan hadis tadi. Oh iya, aku teringat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kalimatani dua kalimat khafifatani keduanya ringan sakilatani fil mizani tapi berat dalam timbangan habibatani ala rahman dicintai ar rahman Allah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wah senang kakek ini dapat hadis ini pulang dia dari masjid ketemu orang di jalan hei sini saya akan bacakan sabda Nabi Kalimatani khafifatani ala lisani Thakilatani fil mizani Habibatani ala rahman Subhanallah wa bihamdi subhanallah li'adhi Ah sudah Ketemu orang lagi Dibacakan lagi Ketemu orang lagi Dibacakan lagi Sampai di rumah dikumpulkan Keluarganya dengarkan keluargaku Rasul bersabda Disebutkan hadis tadi Pokoknya masuk pasar disebutkan hadis ini Setiap ketemu orang disebutkan Tidak ada satu orang yang ditemui Kecuali dibacakan hadis ini Sampai akhirnya kemudian dia pun sakit kemudian koma lima hari. Ketika koma ini, ketika di hari kelima dia siuman, yang pertama kali dipanggil bukan keluarganya, Aina Duktur, di mana dokter. Kenapa? Karena hanya dia yang belum dibacakan hadis ini. Ketika siuman Aina Duktur, eh di mana dokter katanya. Keluarganya senang, panggil dokter, dokter. Kakek saya siuman. Dokternya datang, dipegang tangannya. Ya doktor, Nabi bersabda kalimatani khafifatani ala lisani thakilatani fil mizani habibatani ala rahmani subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil adhim. Ketika dia mengucapkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adhim, sambil memegang tangan dokter hilang nyawanya meninggal dunia di atas kalimat Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Berat timbangan. Ya. Yeah. Maka zikir kepada Allah pemberat timbangan. Yang kedua, husnul khuluq. Ma min shay'in azqal fil mizan min husdil khuluq. Tidak ada sesuatu yang bisa memberatkan timbangan melebihi baiknya akhlak. Dan akhlak itu tercermin dari anggota badan. Nih, kalau antum dikatakan berakhlak, maka Am tiga anggota badan ini menunjukkan akhlak antum satu dari leher ke atas disebut kepala. Kepala ada mata, kepala ada telinga, kepala ada hidung, kepala ada lisan, kepala ada otak. Kalau semuanya baik berakhlak antum kepalanya. Ya. Matanya memandang tidak pernah melotot dan dia pandang dengan pandangan yang halal. Kemudian bibirnya tersenyum setelah memandang tersenyum maka senyumnya menjadikan sedekah tabassumu kali akhi sedekah senyum kamu kepada saudaramu sedekah maka jangan bakhil senyum Sulaiman saja melihat ada rombongan semut Kemudian ketuanya rombongan semut mengatakan kepada semut, Ya ayyuhan namla udhulu masakinakum, la yakhtimannakum sulaiman wa junuduhu wa hum yashurun. Kata ketua semut, He semut-semut anak buahku cepat masuk rumah-rumah kalian. Sulaiman tentaranya sudah akan datang. Kalau mereka menginjak, ah, kalian akan mati. Dan mereka tidak sadar sedang menginjak kalian ucapan kepala semut didengar Sulaiman fata bassama dhahika min qauliha maka Sulaiman pun tersenyum kemudian tertawa karena ucapan senyum, semut dia pandang semut dia senyum ke semut ya tapi jangan antum senyum-senyum ke semut ada semut senyum senyum ngapain ni mencontohkan Nabi Sulaiman katanya <laughs> maksudnya begini jangan mudah Atau jangan susah untuk melempar senyum, karena biasanya kalau orang jarang senyum, sekali senyum dipertanyakan, "Ngapain kok senyum orang itu?" Ada apa kok tiba-tiba senyum gila ya? Katanya, karena jarang senyum, sekali senyum dipertanyakan senyumnya tuh. Jadi, senyum itu bagian daripada akhlak. Habis memandang tidak melotot, habis tersenyum manis senyumnya, baru mengeluarkan untayan kata-kata yang indah, yang mutiara, yang santun. Rasul mengatakan mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairan awliyasmud itu akhlak namanya tidak memandang kecuali yang baik tidak mencium kecuali yang halal tidak berpikiran otaknya yang negatif semua positif tidak sudun sama orang berarti kepala kita berakhlak kemudian tangan mudah membantu ada saudaranya bantu ada saudaranya diangkat memberi itulah tangan akhlaknya tangan dan juga badan badan ini dari leher ke bawah kalau antum ngobrol jangan pula dia ngadap kita kita pula ngadap tembok itu tidak berakhlak badan kita ya jadi itu akhlak akhlak itu pemberat timbangan kemudian yang ketiga diantara pemberat timbangan orang yang mengantarkan jenazah siapa yang mengantarkan jenazah sampai menyolatkan maka dia dapat satu kirot siapa yang sampai menguburkan di pekuburan maka dia dapat dua kirot apa kirot itu Rasul? Kirot itu artinya gunung Uhud. Jadi orang yang menyolatkan mayat dapat pahala seberat gunung Uhud. Kalau sampai menguburkan dapat dua gunung Uhud, gitu maksudnya. Gunung Uhud itu besar terbentang di Madinah. Ya. Intinya bahwa ada pemberat-pemberat timbangan amal saleh dan ada peringan timbangan amal saleh. Maka yang berat timbangan kebaikannya Ringan timbangan keburukannya Direct masuk sorga Maka orang yang berat timbangan keburukannya Ringan timbangan kebaikannya Direct masuk neraka Ah Ada yang 50-50 itu 50% kebaikannya 50% keburukannya Maka ini disebut Ashabul A'raf Makanya ada namanya Suratul A'raf Orang yang 50-50 itu Mereka orang yang terakhir dihisab tetapi ujung-ujungnya masuk surga karena syafaat. Mashyurul muslimin, para santri ikhwan dan akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke padang mahsyar. Ini proses hisab namanya. Jadi manusia itu ikhwan, coba perhatikan jangan ribut. Perhatikan dulu. Jangan ngadap sana sini ngadap sini, eh itu siapa itu? Ngadap sini, untuk ustaznya di mana? Ya. Eh. Jadi Kondisi padang mahsyar itu, manusia akan dibangkitkan di padang mahsyar. Padang mahsyar ini, ikhwan adalah padang yang sangat luas. Ketika manusia berdiri di padang mahsyar, apa yang terjadi? Matahari dan bulan itu yang disatukan oleh Allah akan diletakkan di atas kepala. Makanya, saat kiamat yang tidak jatuh itu cuma matahari dan bulan, semua bintang dan planet. berjatuhan dan bertubrukan dihancurkan kecuali matahari dan bulan karena Allah mengatakan wajumi asyamsu wal qamar maka Allah akan kumpulkan matahari dan bulan jadi satu tidak dihancurkan karena akan dibawa kepada padang mahsyar dan akan diletakkan satu mil di atas kepala disitulah keringat bercucuran Saking banyaknya keringat ada yang tenggelam satu betis, ada yang tenggelam satu pusar, ada yang tenggelam satu dada, ada yang hampir tenggelam dengan kepala-kepalanya. Saking panasnya keringat terus bercucuran. Dan kondisi mereka tidak bisa duduk, tidak bisa baring. Mereka hanya bisa berdiri saja, tidak ada makanan, tidak ada minuman. Ketika itulah mereka bingung harus apa yang mereka lakukan sehingga mereka kemudian bertanya kepada orang-orang berakal di antara mereka setiap kaumnya setiap zamannya setiap masanya berkumpullah orang-orang yang berakal itu kemudian mereka mengatakan kenapa kita tidak datang kepada nuh alaihi salatu Wasalam? cobalah kita minta syafaat rupanya mereka datang ke nuh dan mengatakan nuh awalnya kepada nabi adam dulu cobalah kita datang kepada nabi adam dia akan bapa kita. Boleh jadi dia bisa menolong kita. Akhirnya datang dulu pertama kali ke Nabi Adam mengatakan, Ya Adam, engkau bapa kami. Allah ciptakan dengan kedua tangannya. Allah tiupkan rohnya langsung kepadamu. Malaikat sujud semua kepadamu. Tolonglah. Lihat kami. Kami ini sudah kepanasan, lelah, letih. Minta kepada Allah agar engkau perantara syafaat bagi kami. Tapi Adam mengatakan, tidak bisa. Aku pernah berbuat salah gara-gara makan buah larangan aku dusi dari sorga ah kau pergi kalian ke Nuh sana mudah boleh jadi Nuh bisa menolong kalian nafsi-nafsi kata Adam urus diri kalian, urus diri kalian datanglah ke Nuh Nuh kamu ini Rasul yang pertama Nuh kamu ini Rasul yang pertama tolonglah lihat kondisi kami ya ala tara ila ma nahnu fihi ud'u ila rabbik Tidakkah kau iba melihat kondisi kami berdoalah kepada Rabbmu ya Nuh agar memberikan syafaatnya kepada kami. Tapi Nuh mengatakan tidak, aku tidak bisa karena aku pernah berdoa kehancuran kepada kaumku. Rabbi la tadhar alal ardi kafirin ada Nuh pernah mengatakan, Ya Rabb, jangan kau sisakan satu jiwa orang kafir kecuali kau binasakan. Sebaiknya kau datang ke Ibrahim sana. Datang manusia ke Ibrahim. Alihi salatu wassalam abul ambiyam. Ya Ibrahim, lihat kondisi kami. Berdoalah kepada Allah agar Allah memberikan syafaat kepada kami. Kata Ibrahim, aku tidak bisakan aku pernah berdusta tiga kali dusta. Pertama saat hijrah dengan Sarah ke Mesir, dia katakan kepada Sarah, "Hei Sarah, jangan katakan kepada para -pra prajurit raja kalau kau istriku, katakan kau saudariku. Ini bohong yang pertama. Bohong yang kedua ketika menghancurkan patung-patungnya kemudian diletakkan di palunya di patung yang besar ditanya Namrud, engkau yang melakukan ini wahai Ibrahim, kata Ibrahim, enggak yang melakukan itu yang paling besar, bohong yang kedua, bohong yang ketiga, Ibrahim diajak pesta oleh ayahnya ke pesta Namrud, tapi Ibrahim tak mau, sehingga dia mengatakan ini sakim, aku lagi sakit padahal tak sakit maka itu bohong ketiga, aku pernah bohong tiga kali, sebaiknya kau datang kepada Musa Datanglah manusia ke Musa ya Musa tolonglah kami berdoalah kepada Rabbmu tidakkah kau melihat tidak kau iba macam-macam kata Musa aku tidak bisa karena aku pernah membunuh masalahnya walaupun tanpa sengaja ketika ada dua orang anak muda satu dari bani Israel satu dari kaum Fir'aun berkelahi Kemudian anak muda dari Bani Israel mengatakan, Ya Musa unsur ni tolong aku. Maka Musa pun menolong anak muda Bani Israel. Diserang sama kaum kipti, ditangkis sama Musa. Tangkisannya membuat orang itu mati. Baru nangkis sudah mati. Bagaimana kalau nyerang itu? Ya. Artinya Musa membunuh tidak sengaja. Aku tidak bisa pernah membunuh orang. Lebih baik datang kepada Isa. Datang semua kepada Isa. Isa tidak menyebutkan alasannya. Tapi Isa mengatakan sudah datanglah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang mereka kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam kata Rasul ana laha analah kan ku coba kan ku coba maka Rasul akhirnya mencoba menghadap Allah sujud di bawah arus lama sujudnya akhirnya Allah mengatakan ya Muhammad irfa ra'sak angkat kepalamu qul tuzma sal tu ta isfa tu syafa katakan kau didengar minta kau diberi mintalah syafaatku beri kau syafaat dari situlah Rasul satu-satunya Nabi yang memberikan syafaatul udma di padang mahsyar. Ya. Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Maka ketika itu manusia akan dikelompokkan dengan sesembahannya masing-masing. Yang nyembah akar akan dikelompokkan dengan para penyembah akar. Yang menyembah ular kubra akan dikumpulkan dengan para penyembah ular kubra. Yang menyembah gajah juga sama. Yang menyembah berhala sama. Yang menyembah lembah juga sama. Dikumpulkan bersama sesembahannya. Dan ketika itu sesembahan yang merasa bisa menolong di dunia, Allah katakan, ini sesembahan kalian. Amin. tolong kalian kepada sesembahan kalian. Tidak bisa sesembahan itu menolong karena mereka tidak mendatangkan manfaat juga tidak bisa mencegah madarat ketika itulah mengatakan wasi ladzina kafaru ila jahannam zumara Allah kiring orang-orang kafir masuk ke neraka jahannam sehingga ketika sudah tidak ada orang kafir lagi di padang mahsyar karena orang kafir tidak sempat masuk ke titian mereka sudah masuk ke neraka semua tinggal ada dua kelompok mukmin dan munafik Disitulah mereka diuji untuk menyeberang sirat titian itu. Maka seorang mukmin Rasul yang pertama kali nyeberang kemudian nunggu di ujung. Setiap ada umatnya lewat Rasul berdoa Allahumma salim salim ya Allah selamatkan umatku selamatkan umatku. Ya kan? Masyurul muslim yang dimuliakan sehingga ada yang menyeberang dengan cepat seperti kilat tahu-tahu sudah di ujung. Ada yang seperti naik kuda balap, ada yang seperti pelari, ada yang seperti berjalan, ada yang merangkak-rangkak macam-macam. Ada yang barunya berang kemudian nyemplung. Macam-macam orang. Dan orang munafik mereka hendak mengelabui orang yang beriman. Karena setiap diberikan cahaya hilang cahayanya. Nunggu cahaya orang yang beriman jalan. Nak tabis tunggulah aku ikut cahayamu. Kata orang yang beriman, ah, kau bisa menipu aku di dunia, kau tidak bisa menipuku di akhirat. Ah, cari cahayamu di belakang katanya. Akhirnya orang munafik ke belakang rupanya dilihat cahaya, zahirnya rupanya azab di belakangnya naudzubillah. Ya, zahirnya rahmat tetapi belakangnya mingkibalihil azab. Ya, itulah orang-orang munafik. Tapi sebelumnya di padang mahsyar itu setiap para nabi diberikan telaga dan Nabi saw telaga yang diberikan adalah telaga yang terpancar dari al kausar telaga yang di sorga telaga Rasul paling luas sendiri di padang mahsyar itu di mana gelasnya sejumlah bintang yang ada di langit jangan takut tidak dapat gelas. Setiap yang minum tidak akan haus selamanya walaupun satu tegu lebih putih dibandingkan susu lebih manis dibandingkan madu sekali tegu tidak akan haus selamanya dan jumlah apa namanya gelasnya sejumlah bintang yang ada di langitan maka setiap yang masuk di situ yang pertama kali masuk meminum dari telaga siapa orang Yaman orang-orang Ansor mereka yang pertama kali minum. Kemudian disusul dengan muhajirin, kemudian disusul dengan yang lainnya sampai yang terakhir ada satu kelompok mau minum tiba-tiba diusir. Eh, kau jangan minum di sini. Maka Nabi melihat ada umat yang diusir tidak tega dan mengatakan, "Ya Rabbi, ummati, ummati. Ya Rabb, itu kan umatku, biarlah mereka minum dari telagaku." Tapi Allah mengatakan, "Ya Muhammad, innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka innaku, innakum ghayyaru wa badal." Eh Muhammad kau tidak tahu apa yang terjadi dengan mereka setelah sepeninggalmu Mereka mengganti-ganti sunnahmu dan mereka lari dari petunjukmu Makanya kata para ulama orang yang tidak akan minum dari telaga Pertama orang murtad tidak akan minum dari telaga rasul Yang kedua orang munafik tidak akan minum dari telaga rasul Yang ketiga orang yang menyimpang dari sunnah rasul Ahlul bida'i wal ahwa Kemudian yang tidak akan minum orang yang gemar melakukan dosa besar mereka tidak akan menuduh telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla. Kembali ke titian. Maka Anas bin Malik radhiyallahu an suatu ketika pernah bertanya kepada Rasul Rasul. Kata Anas bin Malik, "Rasul, aku ingin mendapatkan syafaat pada hari kiamat." Dan Anas bin Malik itu 10 tahun menjadi pembantu Rasul sampai Rasul meninggal. Dari usia 10 tahun sampai usia 20 tahun bersama Nabi Sampai Rasul meninggal Sehingga Rasul sayang dengan Anas bin Malik Karena pembantunya kata Anas Ya Rasul aku minta syafaat pada hari kiamat Kata Rasul Af'al siap saya lakukan wahai Anas Kata Anas bin Malik radhiyallahu Ya Rasulullah Kalau seandainya Saya sudah berada di Padang Mahsyar dan ingin mencari syafaat darimu aina ajiduka yaumal qiyamah di mana aku dapat engkau pada hari kiamat maka kata nabi SAW alaihi wasallam ya anas tajiduni indal haud datangi aku di telaga kata anas bin malik radhiyallahu fa illam ajidka indal haud aina ajiduka ya rasulullah kalau aku tidak mendapati kamu di telaga di mana lagi akan ku cari engkau wahai rasulullah Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tajiduni indal mawazin cari aku di tempat penimbangan amal. Kata Anas bin Malik ilam tajidka ilam ajidka fil mawazin fa ayna ajiduka yaumil qiyamah? Kalau aku enggak dapati dirimu di tempat penimbangan amal lalu di mana lagi wahai Rasul? Maka Rasul mengatakan Tajinuni indah syarat Indah syarat Cari aku di titian Cari aku di titian Karena tidak mungkin tiga aku akan berada di tiga tempat Di telaga, di tempat penimbangan amal Dan di titian syarat al-mustaqim Artinya bahwa Ini tiga perkara yang luar biasa ya. Kalau orang tidak sampai meminum telaga Rasul Kalau orang sampai berat timbangan keburukannya Kalau orang tidak sampai melintasi titian Ah alamat tiap penduduk neraka. Makanya suatu ketika Rasul berada di giliran Aisyah radhiyallahu anha. Rumah Aisyah itu kecil, satu meter kali satu meter setengah tu kamarnya kecil sekali. Antum jangan bayangkan rumah Rasul besar tidak kecil. Ya. Kemudian Nabi saw tidur di paha Aisyah radhiyallahu anha dijadikan bantalnya. Aisyah lihat suaminya sedang tertidur tiba-tiba menangis rupanya tetesan air matanya netes mengenai pipi Nabi terperanjatlah Nabi bangun tiba-tiba kemudian duduk dipandangnya Aisyah dan mengatakan ya Aisyah lima tabki wa dumu kenapa kau menangis dan apa itu air mata yang kau teteskan itu kata Aisyah radhiyallahu anha ya Rasulullah tadhakartu yaumul qiyamah Rasul aku teringat dengan hari kiamat Hal <tod> tadhkur bi ahlik yaumul qiyamah? Apakah kau akan ingat keluargamu wahai Rasul pada hari kiamat? Apakah kau akan ingat aku pada hari kiamat wahai Rasul? Kata Nabi sallallahu <tod kisah> alaihi wasallam, "Amma fi thalathati mawatin fala yadhkur ahadun ahada." Adapun di tiga tempat wahai Aisyah, orang enggak akan ingat siapapun kecuali dirinya. Kemudian Rasul mengatakan, Indah sirat" ketika menyeberangi titian siratul mustaqim orang enggak akan ingat siapapun yang ingat bagaimana dia menyeberang jangan sampai jatuh yang kedua indal mawazin ketika penimbangan amal tidak akan ingat siapapun karena dia akan takut kalau seandainya amal keburukannya lebih berat dibandingkan amal kebaikannya dia teringat itu terus sehingga tidak ingat dia siapapun yang ketiga inda tatayur asuhub ketika lembaran diterbang-terbangkan Ketika itu dia berpikir apakah tangan kananku yang mengambil ataukah tangan kiriku? Ya. Di tiga tempat kata Rasul, orang tidak akan ingat siapapun kecuali dirinya. Ya kan? Artinya ma'asyiral muslimin, santri ikhwan dan akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa kondisi padang mahsyar itu menakutkan. Sangat menakutkan. Maka antum jangan kemudian berleha-leha di dunia ini. Antum kira setelah kematian itu beristirahat tidak? Kadang ada orang aneh ngantar jenazah ke kuburan, ngomongnya gimana? Yuk, kita antar jenazah. Ini ke tempat peristirahatan yang terakhir. Kalimat ini bukan hanya keliru, tapi salah. Kenapa? Karena orang dikubur bukan beristirahat. Enak saja, orang kubur istirahat. Orang masuk kuburan, turut ditanyai apa yang sudah dikerjakan di bumi. Bukan untuk beristirahat, makanya orang kadang-kadang untuk mengakhiri hidup. susah di dunia makan racun serangga sampai akhirnya mati kutu gitu ya karena bunuh diri orang ini stres dikiranya dengan mati itu menyelesaikan urusan justru urusannya jauh lebih besar karena orang bunuh diri itu dikekalkan di neraka maksudnya dilamakan nerakanya walaupun dia dikeluarkan kalau di seorang mukmin masyarakat muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa jih, intinya bahwa kehidupan padang masyarakat ini luar biasa luar biasa Makanya kenapa kita selalu diingatkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dunia ini banyak pelajaran, banyak pelajaran yang bisa mengingatkan kita kepada kehidupan akhirat. Contoh matahari. Di siang hari ketika kita matahari kemudian terik panas kepada kita ini sebenarnya kita diingatkan bahwa nanti di akhirat jauh lebih panas. Ya. Kalau sekarang ini matahari ini jauh dari bumi, tetapi Allah letakkan di porosnya sebab matahari ini kalau jauh Dari porosnya, ini poros matahari, ini bumi imbamannya ya. Ini matahari kalau menjauh dari porosnya, beku bumi itu. Tapi kalau mendekat dari bumi, terbakar bumi itu, makanya matahari tepat di porosnya. Itulah kuasa Allah Azza wa Jal. Tidak menjauhkan, tidak mendekatkan. Sebab kalau jauh, beku. Kalau dekat, terbakar. Dite ditepatkan di porosnya. Ya. Banyak. Kalau kita melihat api, kalau orang berpikirnya, api itu dijadikan... tadkira kan itu Allah mengatakan dalam Al-Quran itu afaraaitumun narallati turun aantum ansyatum syajarataha amnahnu munsyun nahnu ja'alnaha tazkiratan kata Allah kan tidakkah kau lihat api yang menyala kalau ada kebakaran ya tidakkah kau perhatikan api-api yang menyala itu apakah kami yang menghidupkan atau kalian itu semua kami jadikan peringatan bagi kalian maksudnya bahwa akan ada api yang jauh lebih besar daripada api dunia gitu maksudnya jadi semua dunia ini sebenarnya bisa dijadikan pelajaran akan ketebalan keimanan kita kepada hari akhir